Danganronpa ฮัลโหลสวัสดีทุกคนครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ดังกรอนปะ2 Goodbye Despair นะฮะวันนี้ก็จะเป็นช่วงของ Class Trial ช่วงที่2นะครับก็สวัสดีทั้งน้องๆที่มาดูในไลฟ์แล้วก็ย้อนหลังนะฮะเราขอแชร์กันสักครู่หนึ่งนะครับผมใครมากันแล้วในไลฟ์สดก็สามารถทักทายกันได้ฮะหรือว่ามาดูย้อนหลังก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงที่2นะฮะใครยังไม่ได้ดูพาร์ทเก่าๆก็สามารถกลับไปดูในเพลย์ลิสต์ได้นะครับผมจะมีตั้งแต่ภาคที่1เลยนะครับโอเคไปกันเลยดีกว่าฮะเข้าสู่ช่วงที่2ฮะ Reopen Hi, mon ami, and my heart is throbbing like crazy right now. มันมีอะไรวะเนี่ย Group's leader Byakuya got killed. And อ๋อ this มันเหมือน very รีแคปฮะ rebellious group of ความ students เดิมตอนที่แล้วจะเป็นความเดิมตอนที่มุ้งมิ้งมาก can't believe it. I'll never believe it. 'Cause I believe in everyone. So do your best, and don't forget to save regularly. Save regularly อ่ะแปลว่ามันต้องมีอะไร What now? ผิดปกติแน่เลยฮะมันเตือนว่าให้เรา Life isn't the เซ murder ฟ weapon. บ่อย There's no definitive proof that I'm the killer. Shut up. We'll be the ๆ ตอนนี้คิดว่าคนร้ายไม่ใช่ไอเนกิโตะแน่นอนฮะตอนเนี้ยเพราะว่าอาวุธสังหารเนี่ยมันเส้นผ่าศูนย์กลางมันเล็กเกินไปที่จะเป็นมีดฮะน่าจะเป็นตัวไอไม้เสียบของปิ้งย่างแน่นอนครับแต่ว่าใครจะเป็นคน Why I don't think เอาของนั้นไปใช้น่าจะเสียบขึ้นมาจากพื้นน่ะคิดว่านะครับ discuss แล้วคนที่อยู่ข้างนอกส่วนใหญ่ก็จะมี people, right? มีมีนี่ฮะที่อยู่ข้างนอกก็จะมีคนนี้ครับผมฟูยุฮิโกะฮะแล้วก็ตัวชิยากิครับผมที่ยืนเฝ้ายามอยู่ข้างนอกชิยากิคนนี้ปะใช่แล้วชิยากิบอกว่าเจอฟูยุฮิโกะเดินไปเดินมาอยู่ข้างนอกด้วยฮะรู้สึกแปลกๆแต่ที่แน่ๆขอเก็บขี้น้องก่อนน้องไม่ขี้หน่อยเหรอเป็นงูแล้วไม่ขี้ใช่ไหมโอเคอยู่นะ Is there something wrong with that? Well, even if that's true, I feel Nagito looks, clean. Nobody's ever complimented me Clean. on my appearance อ๋อ before. ใช่ฮะแล้วก็ในกิโตะไม่มีรอยคราบเลือดฮะ I'm not talking about your looks. there is no blood อันนี้ครับผม I see Are you trying to say something like, why didn't Nagito have any bloodstains on him? Yes, that's it. Because under the table, there was a lot of blood splattered everywhere, right? There were even bloodstains on the inside of the tablecloth. If he stabbed Byakuya to death, it's strange he did not get splattered with an appropriate amount of blood. I didn't get any blood on me. That is weird. that is You weird just used something to block the blood, didn't you? ใช้ของบางอย่างกันเลือดไว้เหรอ Might have been used to block the blood splatter. What do you think it could have been? จะใช้อะไรกันเหรอผ้าคลุมเหรอ I guess we did see something I could have used. Isn't that right, Hajime? มีการไกด์ให้เราด้วยฮะว่าของชิ้นไหนน่าจะเป็น
เอาไว้กันเลือดฮะก็น่าจะเป็นอันนี้ครับผมมีเจอผ้าเปื้อนเลือดอยู่ฮะ I can prove it with this. You're talking about the bloodstained tablecloth we found in the storage room, right? If there are bloodstains on it, that settles it. Nagito used the tablecloth to block the blood splatter. But that was found in the storage room, right? Are you suggesting he hid it there after the murder? You mean after the lights came back on? What would he have done if we'd seen him? ถ้าเกิดผ้าผืนใหญ่ขนาดนั้นก็ต้องเห็นสิใช่ไหม The tablecloth was pretty big, so even if you tried to hide it and take it with you. แล้วผ้าผืนนั้นมันไปตรงนั้นได้ยังไง Getting a knife in a blackout and stabbing someone. That's not just impossible for someone like me. Wouldn't it also be impossible for you guys too? Then, what does it mean? Maybe the killer didn't necessarily stab Byakuya under the table. No. อาจจะแทงจากที่อื่นก็ได้ That the murder occurred under that table. Even the inside of the tablecloth was bloody, so there's no เนี่ยแทงขึ้นมา doubt จากพื้นฮะ Byakuya was killed there. But that doesn't mean where Byakuya got stabbed and where the killer did the stabbing are the same, right? I don't understand at all. Where the killer did stabbing are different. Huh? Hajime, you look like you're onto something. Really? But it sounds like a riddle. I feel like I'm onto something, but it's still not clear what that is. Under the table, but not under the table. If it's ใต้ somehow โต๊ะแต่ไม่ใช่ใต้โต๊ะ it's the only way that ก็ we ใต้ can ผืนนี่นั่นแหละ Moving forward, we should put aside all unnecessary preconceptions and just choose the answer. I think. โอ้ improved hangman gambit ด้วยฮะ มันมี improve ยังไงวะ ก็เหมือน hangman ป่ะ if two different letter clash you take the match if two same letter clash they fuse ฮะ you must take the two same letter clash you will try ฮะยังไงวะ Catch and release มัน improve ให้มันยากขึ้นเปล่าวะ Catch and release ต้องจับแล้วเอามาใส่เหรอ ใช้ A ในการดูดปล่อยเหรอ Display question กด B เพื่อดูคำถามได้ครับ คือต้องอย่าให้ตัวหนังสือมันระเบิดด้วยเหรอ The fuck ยังไงวะ Hangman Gambit ทำไมไม่เป็น Improve Hangman Gambit วะ Under the floor แน่นอนฮะ ต้องเป็นยังไงอันนี้เหรอ Stop คือยังไงวะ UN ฮะ งง cache fast forward display y letter explosion send to keyword อ๋อ ต้องใช้ y เหรอ The fuck
เป็นอย่างนี้เหรออ๋อแล้วเราก็ต้องคอยหลบไอ้พวกนี้ด้วยเหรอ UN อันunder DER เอ้าดีอยู่ไหนวะเดี๋ยวละเอ้าโอ้กดผิดอีกต้องกด Y เพื่อใช้ฮะD E E อยู่ไหนวะเนี่ยจะชนกันอีกโอ้ย shit E เอ้ยกดผิดอีกแล้ว E เอ้าและ E R คือมันต้องฟิวส์ก่อนมันถึงจะอันนี้ได้ฮะ under the ผิด E H โอ้ H อยู่ไหนวะ H ไม่เห็นมี H เลยH อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวนะไม่ผิด H หมดเวลาอีกโอ้เอาใหม่มันใช้เวลามากเลยนะเนี่ยแฮมแมนแกมบิดนะเนี่ย We will never give up. ต้องจับตัวหนังสือหลบด้วยอยู่ไหนวะเนี่ยมีแต่ทีอยู่อยู่ under UN D E อยู่ไหนวะเจอแล้ว E เอ้าไม่ไปชนกันดิ E R the E H เฮ้ยผิด E H E เฮ้ยโอ้แม่งชนกันต้องจับให้พวกบ้านนี่มันหลบกันดิ E อยู่ไหนเนี่ย L E
under theเอ้า under the desk เหรอ DE under the floor ที่ไม่ใช่คำว่า floor F L อยู่ไหนวะ L O O ได้ละ under the floor Got it! The killer must have stabbed Byakuya from under the floorboards. Under the floorboards? The floorboards in the old building are full of gaps, and there was no carpet laid out under the table. If they stuck the weapon through one of the gaps, they could have stabbed Byakuya to death. If so, that means the killer was able to get under the floorboards. But from where? And how? I don't know that yet, but I have a feeling there's someone here who does know. ใครที่รู้วิธีการมุดเข้าไปใต้พื้นงั้นเหรอจะมีอันนี้ปะ You're the only one! Hey Gundam, you dropped your earring in the dining hall, right? อันนี้ที่ทำต้มหูตุกไม่ใช่ตุก About that earring. I said, are you referring to the Hellhound earring? About that hellhound earring. You dropped it beneath the floorboards, right?และนี่แม่งเบียวจัดใช้อุปกรณ์ในการเข้าไปเหรอใช้อุปกรณ์อะไรวะ Just a bit longer and I would have reduced everything, including that old building, to ashes. However, it's just as the old มาแล้วครับผม legend said. The สวัสดีฮะ Hellhound earring has returned to its owner, to me. Is it safe to say that that earring is the one hanging from your right ear? Huh? Could it be? Gundam wasn't wearing an earring during the investigation. And if he had it on by the time the class trial began, then that means Gundam was able to retrieve his earring from beneath the floorboards during the investigation. ลงไปเอาของใต้พื้นได้ไง Knows how to get under the floorboards. It's understandable. After all, you fools only view the world through eyes of glass. But I am different. With the power of my 4 dark devas of destruction, it is of no concern. พลังแฮมสเตอร์แทนซี่ This is the evil fourth eye. Before the might of the evil fourth eye, all visual chaos is rendered asunder. What should I do? I'm embarrassed just listening to him. Oh! Man up and speak more clearly! Fine, I shall tell you all. The answer was in the storage room. มีอะไรอยู่ใน storage room วะอ๋อเจอทางเข้าตรงนี้เหรอ Mirage Golden Hawk, Jumpy, has seen beyond the chaos.
A secret passage of doom leading to the underground lurks beneath a large assortment of random อ๋อ boxes. มันก็เลยเอาผ้าไปคลุมการเลือดตัวเองแล้วก็มุดขึ้นมาทิ้งตรงนี้ได้ฮะ มีทางเชื่อมต่อกัน And as a result of that lonesome battle, I was able to recover the Hellhound earring with my own 2 hands. ตกใจซะขนาดนั้น Tremble with fear, fools! Behold my power! There he goes blabbing about power and crap. You're ridiculous. You're just a breeder, you know. Anyway, it sounds like you can go under the floorboards from the storage room. Then that has to be how the killer did it. If the space beneath the แทงแล้วก็ทางนั้นมันก็ไม่ได้ไกลสักเท่าไหร่ฮะ ก็มุดต่อไปที่ห้องเก็บของได้แล้วก็เอาผ้ามากองเก็บไว้ I see. If they passed through the storage room, I understand why the tablecloth was put there. The killer lurked under the floorboards during the party, and from there, แล้วเข้ามาได้ยังไง Are you sure? you don't like stab, stab, stab? Should it sound more fleshy, like? แล้วก็ต้องเป็นคนที่อยู่ข้างในห้องปะ Talking about your sound effects. You're saying they snuck under the floorboards, but that means they would have had to leave the party, right? So, was there anyone who was able to do that? Then whoever wasn't at the party is the killer. They must be the one who was waiting under the floorboards. ใครที่มุดเข้าไปตรงนั้นได้ก็มีฟูยูฮิโกะที่อยู่ข้างนอก I was guarding the entrance, remember? Monomi over there can be my witness, right? Yes, this Monomi Monomi. over here is your witness. I believe there's no need to discuss this matter further, but I was unable to leave the bathroom. I was in the kitchen for a long time, but I frequently went to the dining hall to deliver my dishes. The only person who wasn't at the party... Judging from the photo I took before the blackout, ก็มีแต่ฟูยูฮิโกะไง It obviously has to be him. เหงื่อแตกเลยละสิ excited! What the fuck are you saying? I'm not the killer! Oh, really? What happened to the tough guy who was saying stuff like, I can do it. Don't mess with me! I'll fucking kill you! see? You're making threats again. Yep, that's right. Things are starting to get exciting. นอนดีเบตเหรอ นอนสต็อปดีเบตเหรอ Silencer อ๋อ ครั้งนี้เราก็สามารถที่จะยิงดับไอ้พวกเสียงรบกวนได้แล้วฮะ มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวก็ไปแล้วส่วนใหญ่มาแล้วไปกันหมดเลยฮะ โอเค ก็คือนอนซอฟต์ดิเบตเหมือนเดิมฮะที่สามารถยิงตัวnoise ได้เสียงรบกวนคำถามคืออะไรวะ During the party, the killer was lurking under the floor like a cockroach. And they could have stared at panties all day without going to the storage room in the dark. Is that true, Fuyuhiko? Don't act like I'm the fucking killer! But when the party started, nobody saw you, you know? That means you have no alibi. เดี๋ยวนะ มีคนเห็นฮะ มีเชียกิเห็น มีเชียกิเห็นอยู่ข้างนอกครับผม During the party, it was lurking under the floor. And they could have stared at without going to the store. Is that true? Don't act like I'm the fuck- But when the party, nobody saw you, you know? That means you have no ไม่ใช่เหรอ ยิงไม่โดน No, that's wrong! ไม่ใช่แต่ยิงไม่โดน
ยิงแม่นเกินแต่รู้สึกว่าเป้ามันเล็กกว่าภาคแรก No, Fuyuhiko อยู่นิดหน่อยฮะ definitely has an alibi. Isn't that right, Chiaki? Oh, you're right. ชิยากิเห็นตัวฟูยูฮิโกะเดินไปเดินมาฮะ I saw Fuyuhiko after the party started. There's no way he could have been waiting under the floor before then. You should have said that earlier, dumbass. It's still your fault. Like, why were you even lurking around the old building in the first place? Shut up! Maybe there really is a secret passage to go under the floorboards from outside, and he came to spy. What'd you say, motherfucker? Oh no! Wow, he got chewed out, but he looks super happy. Regardless, it's impossible to go under the floorboards from outside. Chiaki and I already confirmed that. Then someone definitely went under the floorboards through the storage room during the party. During the party? It was probably during the blackout. Well, if someone disappeared during the blackout, no one would have noticed. But walking down that dark hallway to the storage room is like trying to make Eggs Benedict without any eggs. เอเบเดดิกส์ You're right. I couldn't even see the office in that darkness, and that room was much closer. เอเบเดดิกคืออะไรไข่ตุ๋นปะ But is it really impossible? It might be better if we examine that possibility a little bit more. จะไปสำรวจ It was super dark, you know? There's no way you'd be able to find your way to the storage room. มีอะไรที่มองข้ามไปงั้นเหรอ It appears we're getting close to the final stage. The blackened or the spotless? Which is superior? I think it's time to settle this. ทำไมมันมีความรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนผู้บรรยายมากกว่าวะThe hallway was really dark during the blackout. Moving to the storage room like that is like making a seafood bowl without fish. Is it really not possible? What if they used a string like the cord? สตริงเหรอ Maybe there was another pair of night vision goggles? What a pain. I'm gonna go with my gut. What if they used a light? It definitely sounds impossible. Fiction Murder Threat อะไรวะThe hallway was really dark during the blackout. อันนี้เป็น agreement เหรอ Storage room like that. It's like making a seafood bowl without fish. Is it really not ไป possible? the Murder Threat คืออะไรวะ Murder Threat Murder Threat Murder Threat ไม่ใช่ Murder Threat คือจดหมายขู่ฮะ Christian Equipment อ๋อ What if they used a string like the cord? Maybe there was another pair of night vision goggles? What a pain. I'm gonna go with my gut. What if they used a light? Definitely sounds impossible. จะต้องไปใช้กับของ The ใคร hallway was really dark during the blackout. Moving to the storage room like that is like making a seafood bowl without fish. Is it really not possible? What if they used a string like the cord? อันนี้เหรอ ไม่ใช่ จะต้องใช้กับของใคร The วะ hallway was really
really dark moving to the storage room. It's like making a seafood. Is it really not? What if they used a string? Maybe there was another pair of night vision goggles? ไม่ใช่ เดาช่วงนี้เดากระจายฮะ The hallway was really dark moving to the storage room. It's like making a seafood bowl. Is it really not? What if they used a string? Maybe there was another pair of. Go to pain. I'm gonna. What if they used a light? I agree with that. เอาเดาจนถูกอะ I know. The killer had a light with him. Oh, I was right? But where could they have found a light? There was one nearby for sure. See? It's written on the kitchen's equipment list. portable stove อ๋อมันมีไอเอาปิกนิกฮะมันอยู่ในครัวมาก่อนเหรอ Portable stove? The portable stove isn't powered by electricity, and it's also small enough to carry around. So, the killer used the portable stove to move from the hallway to the storage room during the blackout. แต่ถ้าเกิดใช้เตานั่นมันก็ต้องเห็นเป็นแสงไฟ I never ลอยไปลอยมาดิ considered stove. But there's a hole in your argument. A hole? What kind of hole? It would be great if you could explain it to me in much more detail. Oh, I wasn't making a perverted joke or anything. It's really not a perverted joke. I'm serious. Repeating yourself just makes it even more suspicious. Now then, Hajime, will you battle against me? No, that's wrong. Will you be able to break through my argument? มันต้องเป็นแสงเห็นมันจะเห็นแสงแน่นอนฮะ Rebuttal showdown Kitchen equipment Did you forget what Kazuichi said earlier? He said the hall was too dark to see the office. The light from the stove that you mentioned. It contradicts his testimony. Or are you intentionally doubting his testimony? I can't back down! Sure I don't doubt what Kazuichi said. What are you trying to say? The reason Kazuichi couldn't see it was because the hallway was dark, right? So if a light was shining in such a dark hallway, wouldn't Kazuichi have seen it? ไม่ใช่ The reason Kazuichi couldn't see it was because the hallway was dark, right? So if a light was shining in such a dark hallway, wouldn't Kazuichi have seen it? After all, he was walking near the hallway, right? The reason Kazuichi couldn't see the office was because the hallway was dark, right? So if a light was shining in such a dark hallway, Night Vision wouldn't Google Kazuichi have seen it? อ๋อ After all, he was walking near the hallway. รู้แล้ว The ใช้ reason คุม Kazuichi couldn't see it was because the hallway was dark, right? So if a light was shining in such a dark hallway, wouldn't Kazuichi have seen it? ไม่ใช่ น่าจะเป็นอันแรกแน่เลย Kazuichi couldn't was because the hallway was dark. So if a light was shining in such a dark hallway, ไม่ใช่เหรอ the reason Kazuichi couldn't see the office was because the hallway was dark, equipment right? list เหรอ So if a light was shining in such a dark hallway, the reason คืออะไรวะ Kazuichi couldn't see the office was because the hallway was dark, right? So if a light was shining in such a dark hallway, wouldn't Kazuichi? After all, he was walking near the hallway, right? The reason Kazuichi couldn't see it was because the hallway was dark. So if a light was shining in such a dark hallway, wouldn't Kazuichi have seen it? After all, he was walking near the hallway, right? Night Vision Google มันมี
นั่น The ลิงหรือ reason เปล่าวะ Kazuichi couldn't see is because the hallway was dark. So if a light was shining in such a dark hallway, wouldn't Kazuichi have seen it? Crap! The reason Kazuichi couldn't see is because the hallway was dark, right? ไฟดอ So if a light was shining in such a dark hallway, wouldn't Kazuichi have seen it? Allow me to cut through those words. เป็นไฟดอเหรอ Nagito, did you forget? Or are you just pretending you forgot? Huh? What are you talking about? แต่ไฟดอถ้าเกิดมัน There ปิด should มัน have ก็ been ม a องไม่ wall เห็น that blocked light. I'm talking about the fire door in the hallway. มันจะเกี่ยวยังไงวะ If you close it, it would form a perfect wall in the hallway. Plus, the hallway rounds a corner just beyond the fire door. อ๋อก็คือปิดเอาไว้ There was a small gap in the door. As long as they passed the corner, the light still wouldn't peek out. แค่หาประตูนี้ก็ให้เจอก็พอใช่ไหม I see. To actually notice the fire door. Just as expected of the ultimate. Oh. You still don't remember your talent, do you? Who cares about that right now? อ๋อแล้วเราอัลติเมทอะไรวะสรุป ไม่ยอมบอกอีกต่างหากแสดงว่าไอ้นี่มันรู้ใช่ไหมเนนิกิโตะ You are quite nosy. You sound so scary. If you're that angry, why don't you take a deep breath? You sure like to piss us off. How about I shut your fucking mouth for you? Hey, it's okay if you guys fight, but I won't allow a burly brawl that might offend people. More importantly, can you hurry up and decide who's the blackened already? Time runs out when I get bored. Fine, I get it. You're telling me to pass the torch, right? Pass the torch? We're going to ask the real killer, not an imposter like me, to show themselves. You're obviously the killer, right? If you think I am, I really don't mind. Whatever conclusion you ultimates arrive at, I will accept it, no matter what it is. อะไรของมันวะ The real killer ใช้เตาแต่งขึ้นมาจากพื้นถ้าเกิดใช้เตาคนที่อยู่ในครัวก็มีแต่ตัวทะลุฮะใช้ portable stove ได้ก็มีแต่ทะลุป่ะที่อยู่ในครัวน่ะ You're the only one! Teru, could it be you? Huh? What? What are you talking about? Teru's the killer? Is that true? What are you talking เพราะว่า about? There's no way. ตอนแรกคิดว่าฟูยุยกุใช่แต่ว่ามันมุดจากข้างนอกข้างใต้ข้างนอกเข้ามาไม่ได้ฮะมันต้องมาจากข้างในบ้านผ่านช่องต้องรับ Objection or not, ที่มุดไปข้างล่างได้ครับ being treated like the killer. Because the portable stove used in the murder came from the kitchen. That's it? That's the only reason you're treating me like a killer? Isn't that a little drastic? You're cruel. Cruel. Too cruel. Teru. That attitude is so not like you. For the ultimate cook to get so upset. Call me chef. If you fall to aspersions like this, who will be there to support the future of the culinary arts? The future of the culinary arts? That's right. For the future of the culinary arts, you must face this and fight it fair and square. You're right. Yeah, that's totally right. So, what's an aspersion anyway?
Is it yummy? Best version. Festus is yummy too. You should try some later. Nagito, why are you interfering? Let's assume that the killer used a light, and that they used the fire door to mask that light. And that they moved to the storage room and snuck under the floorboards. Then what? It's dark under the floorboards too. So how would they be able to stab Byakuya? You're not gonna say they shined the light on Byakuya, right? The plan would have been ruined if he noticed. นอนรออยู่แล้ว That's right. What do you think about that? ถ้านอนรออยู่แล้วล่ะ There's no way you can answer, right? You personally haven't investigated what's beneath the floorboards. If that's the case, then Gundam should know. He actually went under the floorboards. มีอะไรอยู่ข้างล่างใต้พื้นบ้าง No. Unfortunately, there was nothing related to the incident under the floorboards. ไม่มีอะไรเลยเหรอ The only thing I found was a strange liquid shining in the darkness near where Byakuya's blood was dripping. โอ้เจอของเหลว A shining สะท้อน liquid in the dark? แสงงั้นเหรอ Sounds super important. If there was a shining mark like that, they would have been able to move to it in the dark, right? นั่นไง And in doing so, it might have been possible for them to use that mark to target the victim. What mark ก็น่าจะเป็นเนี่ยวะ liquid มันอยู่ไหนวะที่มันเป็นพูดเกี่ยวกับแสงสะท้อนสารสะท้อนแสง Fiction Equipment อันนี้ไม่เกี่ยวฮะน่าจะเป็นอันนี้แหละ I can prove it with this. The mark you're talking about is the glowing paint that was applied to the knife, right? By using the glowing paint as a target, they were able to judge where to stab even in the dark. I see. The killer didn't target an actual person. They just struck the moment the glowing paint moved. That would be the moment someone grabbed a hold of the knife. So, the killer used the mark that I prepared for finding the knife as a mark for stabbing. I see. That's why Byakuya got killed when he took the knife. จริงๆแล้วมันฆ่าผิดตัวหรือเปล่าวะไม่ได้จริงๆแล้วไม่อยากจะฆ่าบิคุยะแต่จะฆ่าเนกิโตะมากกว่า Well, Teru. Seriously, I don't know anything. Really, I don't know anything at all. Then can I ask everyone a question instead? You again? Just stop already! Now. We should give everyone a fair opportunity to speak. If Teru is the killer, that would mean he went to the storage room during the blackout. And just what did Ibuki hear during the blackout? อ๋อใช่ Don't step on my อิบุกิ feet! เหมือนได้ยินเสียงทะลุเดินเข้ามาฮะ What's going on here? This is... Ow! Turn the damn lights on! I can't eat like this, you know! You guys? Where are you? Wasn't the blackout just in the kitchen? She heard Teru's voice in the dining hall? Doesn't that prove Teru was in the dining hall during the blackout? That's right! That's exactly it! But Teru was in the kitchen the moment the blackout occurred, right? So, why was he in the dining hall? I thought the blackout was only in the kitchen, so I panicked and ran out of there. Of course, the hallway was dark too, but somehow I managed to move along the wall toward everyone's voices.
Well, เดิน it's ตาม not เสียง that เข้า far มา to เหรอ move along the wall from the kitchen to the dining hall. That sounds fishy. If I remember correctly, you can tell when a person is lying by licking their sweat. So, if you want, เดี๋ยวนะอันนี้มันมีมไอ้นี่นี่ว่า No มีม way. โจโจ้ You look ฮะ greasy. But I heard Teru's voice in the dining hall. มีมที่แบบว่าสามารถรู้คนโกหกได้โดยเลียเหงื่อ Taro was in the dining hall, not the มีมโจ storage โจ้ room, which means he's not the killer. no, that's not it. Why? Why do you want to keep falsely accusing me? It's not like I want to blame you. I just... You should be so proud of yourself, Hajime. You're just progressing toward the hope you believe in. Now, Hajime, show me more of your hope. อย่าบอกเลยว่าเราเป็นอัลติเมทโฮปอะ Crush Teru's hope? Knife but stain gap in the fall night vision Let me ask you again. Did you go to the storage room during the blackout? There's no way I went to the storage room. I was somewhere totally different. I definitely heard Teru's voice. It's handsome, unlike his face. เสียง Maybe หล่อ it was recording or something? but stain Nope, definitely a live voice. Right, as long as I have her testimony. The fact that I was in the dining hall cannot be disputed. รอยเลือดต่อ Let me ask you again. มีด Did you go to the storage Yep. room during the blackout? Night Vision Google There's no way I went to the นึก storage ไม่ออก room. เลยว่าต้องใช้อันไหนฮะ I was somewhere totally different. I definitely heard Teru's voice. It's handsome, unlike his face. Maybe it was recording or something? Nope, definitely a live voice. Right, as long as I have her testimony. The fact that I was in the dining hall cannot be disputed. ไม่ใช่ Let me ask you again. มีดแก๊ป Did you go to the storage room during the blackout? กล่องดูราเนียมดูราลูมินไม่น่าจะเกี่ยวอะไรฮะคิดว่าน่าจะต้องลอง Gap in the I was Fall somewhere totally different. I definitely heard Teru's. It's handsome, unlike his face. Maybe it was recording or something? Nope, definitely. Right, as long as I have the fact that I was in the dining hall cannot ใช่ด้วยเหรอ I'll shoot through that โอ้โห สุด contradiction. ยอดในการเดา Just because we heard Teru's voice in the dining hall doesn't mean he was literally in the dining hall. อ๋อเป็นเสียงมาจากข้างล่าง Huh? Why? Remember the floor in the dining hall? It was full ว่า of แล้วมันเป็นเสียงจากข้างล่างแต่ไม่คิดว่ามันจะใช่ขนาดนั้นฮะ You shouted from under the floor. It should have sounded just like the voices in the dining hall. But I see. So he brazenly shouted from under the floor to make us think he was in the dining hall. Is that true, Teru? hold on a second. Can you explain this, Teru? I told you to wait a second, ain't I? What are y'all even saying anymore? I'm telling you, I was in that there dining hall during the blackout. Where are you from again? I was born in West Asabu and raised in South Aoyama. ซาวไอโอยาม่า Hey, you guys! This guy's a major liar! If Teru was in the dining hall during the blackout, he should have been there after the power returned, right?
Well, I รีบ believe so. วิ่งกลับมางั้น There's เหร no อ way he could have gone back and forth in that dark hallway. Huh? Was Teru Teru actually there during that time? จะรู้อยู่ตอนไหนตอนที่ไฟติด I was there the whole damn time. Something like this shouldn't be decided by gut instinct. People's lives are at stake. Damn right. You guys should have been deciding this on the spot with your อ hazy ยู่ดีๆก็เนอ memories. His accent is getting even worse. He's definitely lying. However, I am not sure. I believe that he was there, and I believe that he was not there. Oh, is there any way we can decide? Why don't we consult his memories? consult his memory Gosh, yeah, don't be saying things like that. Don't make no sense. Can you even prove I wasn't in the data hall? Probably can. Oh, you again. ต้องเอาให้แน่ว่าเทโรอยู่ที่ไหนกันแน่ครับผมI need to throw that question at him อ๋ออันนี้เปล่าว่าเห็นรูปนี้หรือเปล่า Prove it with this. ถ้าเกิดรู้ก็แสดงว่าอยู่ด้วยกันครับ You were in the dining hall when the power came back. And you should know how Mikan was positioned at the time, right? Well, what? Don't. It's so embarrassing. No, this is a very important question. Well, Teru, if you were really in the dining hall at that time, you should know the answer to that. Huh? It was a pretty clever way of tripping. There's no way you Clever way of forget about it so tripping. easily. เป็นการล้มที่สุดยอดมากล้มอลังการงานสร้างจัด I'm sorry. I'm so sorry. I showed you something so unsightly. How about it? You can't answer, Teru Teru? Huh? Huh? ๆโดยปกติแล้วเทโรมันเป็นคนออกแนวทะลึ่งอยู่แล้วฮะมันเห็นท่านั้นของมิกันน่าจะเลือดพุ่งหมดตัวอย่างแน่นอน Even so, Nagito, say something. อยู่ดีๆก็หาตัวช่วย I guess you might have to give up now. Give up? What do you mean, give up? Teru. I'm disappointed too, you know. It's lonely watching someone I admire reach the limits of their hope. It kind of feels like a broken dream. Nagito, what are you doing? Why are you messing with the killer like that? นี่กิโตะมันเป็นอะไรวะเป็นไวท์การ์ดเหรอ Don't go moving this along on your own like I really am the killer. Huh? But it's already decided, right? No matter what, it hadn't been cleared up yet, yeah? It's no use. I can't understand him anymore. It appears he's saying the murder weapon hasn't been cleared up yet. อาวุธ Understand him? มัน But มี it's ฝั่ง such เขา a sad defense. This is too cruel. Oh, you calling me the killer? Then where's the weapon? Come on, Manumi! Enough with the whimpering and translate! He said, if you're calling me the killer, then where's the weapon? Weapon, huh? It's not the knife, right? Judging from Byakuya's wounds, it was a thin-edged tool that's roughly 5 millimeters in diameter. Also, if they stabbed from under the floorboards, the weapon would need to be at least 50 centimeters in length. After all this, who cares about the weapon? Not good enough! Not good enough at all! ยิ่งฟังดูเลย Not good enough. Not good enough at all. Fine, I got it. Let's try thinking about what the weapon was. Wanna do it? Wanna do it?มาดู He said
try to do it. What a confusing accent. เป็นอุปกรณ์ที่หายไปฮะน่าจะต้องใช้ตัวequipment list เดี๋ยวนั้นต้องแฮงแมนแกบิดเหรอโคตรเกลียดเลยแฮงแมนแกบิดเป็นอะไรที่เล่นยากมากครับเป็นสกิลเวอร์ป่ะต้องใช้คำว่าอะไรวะน่าจะ S นี่แหละถูกแล้วฮะ Skewer ไม่ใช่ S หรอมันต้องชื่อว่าอะไรวะโอ้ชิตมันต้องใช้คำว่าอะไรนี้อะไอรอนเหรอไอรอนเฮ้ยไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นแท่งเหล็กดิสินะไอรอนคิวน่าจะเป็น S K อุ้ยชน S K S K E ป่ะนี่ E มาแล้ว S K Q S K E โอ้ shit เดี๋ยวจะเป็น E วะ Viewer W E R E R Iron Skewer โอ้โหจะตายอยู่แล้ว That's it. The weapon must be the iron skewer. Huh? The iron skewer? Before the party, as Byakuya was confiscating all the dangerous items, he spoke to Teru Teru. งอนเนอร์สกิลเวอร์มิสซิ่งใช่ฮะที่มันหายไปมันหายไปตั้งแต่ต้นมึงเอาไปได้เองนี่แห So ละ that missing iron skewer is the weapon? An iron skewer would match up with the wounds perfectly. Hey, Teru Teru, where'd you hide the iron skewer? Avril Lavigne? เอาวอลวิน Did he really just say that? He's just saying random shit to fuck with us. You probably dumped it somewhere on the island, เอา didn't วอลวินรู้สึกว่าเป็นคำคุ้นๆนะเป็นภาษา This Espanol sculpture pa. has a no littering rule. If he had violated it, the island sirens would be ringing non-stop. Island sirens? Just for littering? Also, I was on guard ทิ้งก็อย่าไม่เป็นที่จะทำให้มีสัญญาณเตือนภัยด้วยโคตรเอา Which No. means he obviously hid it somewhere in the old building. It's probably the kitchen again, right? Teru Teru, just man up and be straight with us. Oh! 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 Whoa! ใกล้จะถึงจุดจบแล้วงั้นหรือโซชิลมันเป็นช่วงที่
ช่วงด่าใช่ไหม Destroy their soul shield PTA Panic Shock Action Tempo Marker เหมือนเดิมเลยฮะกด B if you release the B button time the tempo กด B ก็มีรีโหลดอะไรอีกป่ะรู้สึกว่าในอนาคตจะต้องเป็นคล้ายๆกับภาคที่แล้วแน่เลยฮะFinal Bow โอ้โหของเล่นเยอะจริงเว้ย4 คำงั้นเหรอกดให้ถูกจังหวะด้วย What the hell you even say a YouTuber called a hick? Stupid country hick He said, oh, what the hell are you even saying, you stupid country hick? country hick คืออะไรวะ We have no choice but to somehow find out for ourselves. แล้วนี่เลือดก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยฮะ I'm not hiding that thing. He said, I'm not hiding anything. I'm not hiding anything. I'm not hiding anything. Panic Shock Action โอ้โห Shut up. That's impossible. Nonsense. เดี๋ยวไม่กดยากมาก I don't know. Paris Hilton. Shut ไม่ได้ up. มองช็อตอื่นเลย That's impossible. อ๋อมันเหมือนต้องยิงโล่ Nonsense. มันไม่ค่อยเป็นจังหวะเหมือนภาคที่แล้วมันดูเป็นจังหวะมากกว่าอันนี้มันเร็วมาก Paris Hilton. ต้องกด B เมื่อไหร่วะเห็นจะต้องกด B เลย Unforgivable. Where would the weapon be? on the bone on the bone meat you fail what the fuck ต้องเรียงให้ถูกฮะ on the meat bone เหรอกดจังหวะรวดเร็ว Shut up. That's impossible. Nonsense. Unforgivable. I don't know. Paris Hilton. Shut อ๋อ up. มันสามารถทางได้ That's impossible. แล้วก็เก็บ Nonsense. อันนี้ไปเลยฮะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะรวบยอด I don't know. Paris Hilton. Where would the on weapon the meat bone ไม่ใช่เหรอ be? Unforgivable. on the bone meat เหรอ Shut up. That's impossible. Nonsense. Where would the
weapon be? on the bone meat ไม่ใช่อีกเหรอ Unforgivable! I don't know. มันเป็น Paris Hilton! มันเป็นอะไรวะ Where would the weapon be? on meat ฮะ Shut up! That's impossible! Nonsense! Unforgivable! Where would the weapon be? meat on the bone This is the end! meat on the bone นี่ก็เดา Could the iron skewer have been hidden inside the piece of meat on the bone? meat on the bone What are you saying? There's no way I'd hide anything in a place like that. That's clearly impossible. I mean, that's inside the food. Impossible. That's what Byakuya and I thought. That's why we overlooked it. แอบอยู่ในชิ้นเนื้อ fish bone ก้างปลาเนี่ย But นะ in fact, the only place you could hide the weapon was inside the food that couldn't be inspected. Out of all the dishes you prepare, the only one that could hide a weapon as long as an iron skewer is the meat on the bone. What now? I'm using my right to remain silent. There's no way that exists here. right to remain We silent need to confirm this now. So if we eat that tasty-looking piece of meat and find the iron skewer inside, กิน bullseye! กินจนกว่าจะเจอไอ้แท่งปิ้ง One of you hurry and bring over that piece of meat. 1 minute. Just give me 1 minute. นี่จะแดกหมดเหรอ Whole thing. ไม่จะแดกหมด Hold on a second. Time out. What are you doing? Hurry up and bring it over. About that. อ้าว Huh? Where did อย่าบอก Monokuma นะว่า go? มันไปเอาอาหารมา I'm right here. อ๋อ นี่คือ meat on the bone Already eating it. A bear that eats meat! Wait. Now that I think about it, that's pretty normal. Now, what is this? So yummy! Damn it! That's my meat! I've never eaten anything like it in my entire life. The taste brings me back to my days in the wild. This is bad. Seriously, this is really bad. มันเป็นเนื้อ ไม่ค่อยเจอ The meat. Look โอ้ what โห came เจอ out. ด้วยฮะ Isn't ทำรูปกระดูกก่อน Is that an iron skewer? ถ้าเกิดของอาหารไทยก็จะมีอันนี้ฮะ ไอ Bone. เนื้อพันอ้อยใช่ไหม The sword of destruction, encased Sword in of bone and destruction. sheathed in meat, it brought catastrophe unto Byakuya. As expected of Teru Teru. Such a fantastic weapon from the ultimate chef. You're wrong. I'm not the killer. I'm not the kind of person who would kill someone. I got it. You all set me up. You guys set me up so you could blame this on me. Jeez, what a disappointment. Such an unseemly defense for an ultimate like you. Can you really call that hope? Hey, Nagito. I'm sorry, but can you just be quiet? ถูกผู้หญิง He said, you're all nothing but a bunch of poor loudmouth
fast food eating hicks. You don't need to translate anymore. Somehow I can tell what he's trying to say. Never turn away about cooking on your Greek. ยังฟังรู้เรื่องอีกเหรอ I guess we need to settle this once and for all. To do that, we need to go over the entire incident from beginning to end. โอ้ต้องมาเรียงลำดับใช่ไหมเนี่ยมาแล้วฮะสร้างคอมิก So, we need to do it. We need to do it closing argument มีบุ๊กใช่เลยฮะแม่อันเดียวกันเป๊ะเลยต้องวางให้ถูกลำดับครับอันนี้คือทำอะไรมันเปลี่ยนรูปอันนี้ไม่ได้เหรออันนี้อยู่ในห้องน้ำขี้อยู่ฮะออกว่ะเราเรียงตรงที่เราน่าจะให้อันนี้ก่อนครับเทลุแองนี่เป็นภาพซ้ำดีกว่าตุนปิดเป็นตรงนี้ยังไงนะดูคอนโทรลแป๊บ move cursor navigate panel นี่คืออะไร switch onทำไมมันเลื่อนไอตัวชอยนี้ไม่ได้วะอ้าวไม่ใช่เหรออ๋อมันเลือกให้เลยฮะโอเคไม่ต้องมานั่งไอ้นี่ใหม่อ๋อไม่ใช่ไอ้ตรงคำตรงนี้อ่ะมันไม่มีเพิ่มอ่ะ Switch on is holding it Either use mark to under นี้ตรงแทงตรงนี้ไม่ได้ใช้ switch on อ๋อน่าจะตรงเตารีดป่ะไม่ใช่เหรอไม่ใช่แล้วมันเอาช้อยตรงนี้เพิ่มมาจากไหนวะControl pick up navigate page open help มันไม่มีตัวช้อยตรงนี้มาเพิ่มอ่ะ The fuck นี่คืออันนี้ซ้ำกัน
นี่คือสวิตช์ออนอะไรวะอ๋อไอ้นี่เปิดเตาอ๋อมันค่อยๆมาทีละชุดโอเคฮะเราต้องใส่ตรงนี้ให้หมดก่อนเอาผ้าหยิบผ้าขึ้นมาอันนี้คืออะไรวะ Ultimate Musician Healing อันนี้ได้ยินเสียงคนฮะได้ยินเสียงคนน่าจะเป็นช่วงอันนี้บิคุยะวิ่งเข้าไปไม่น่าใช่เอาแก๊สน่าจะผ่านไปแล้วอันนี้ตัวไอกิโตะมุดใต้โต๊ะน่าจะเป็นฉากสู้ตรงนี้แต่ไม่ใช่ He's drinking juice Big Moon Beat ฮะอันนี้ไม่น่าใช่ในกิโตะมุดใต้โต๊ะชิอากิยืนเฝ้าข้างหน้าไม่ใช่เหรอชิบหายแล้วเรียงลำดับผิดอีกโอ้เอามาใหม่Never give up. Never give up โอ้แล้วมันก็จะสลับกันด้วยฮะมาเริ่มใหม่แต่ละครั้งจะได้เซตไม่เหมือนกันโอเคแล้วก็หยิบผ้าอันนี้ยังเหมือนเดิมไม่ใช่อันนี้เหรอมันเป็นอันนี้โอเคก้อนเนื้อน่าจะเป็นอันนี้ไม่ใช่เหรอใช่ก่อนหน้านี้ตรงนี้ฮะใส่ผิดตอน Turn on แล้วก็แอร์ติดโอเคตอน5 ทุ่มครึ่งอันนี้เตารีดปิดประตูไฟน่าจะอยู่หลังๆตรงนี้ชุดสุดท้ายฮะนี่น่าจะเป็นช่วงเอากล้องไนท์วิชั่นมาใส่อันนี้ยืนเฝ้าข้างหน้าอ๋อคืออันนี้นี่เองฮะแล้วก็รูปสุดท้ายเอื้อมไปหยิบมีด Here's everything that happened in this case. Yeah. Let's try going over the whole incident, beginning with right after the party started.
Byakuya had us gather in the dining hall of the old building near the hotel. He was extra cautious about a murder occurring that night because of a threatening letter he received. แล้วจดหมายใครเป็นคนส่งไปให้เนกิโตะเป็นคนเขียนไปให้แน่นอนครับรู้สึกเนกิโตะรู้ได้ยังไงว่าอันนี้มันจะฆ่าวะไม่รู้จะฆ่าคน and the party was underway. But at that time, the trap set by a certain someone. ไอเนโกะมารู้แม่งโคตรอันขี้ They plugged 3 irons into the outlets in the storage room, which nearly capped the power usage. Additionally, they prepared something else that would activate at 11:30 p.m. The air conditioners in the office and dining hall. They had already set the timers for these. Thanks to the irons maxing out the power usage, the breaker was tripped when the air conditioners kicked on. Since the windows in the old building were covered, the blackout plunged the dining hall into total darkness. But when that happened, Byakuya took out a specific item that he brought in his case. รู้สึกว่าบิคุยะของมันจะพร้อม That มาก item was the night vision goggles. Byakuya was so concerned about a murder occurring that he brought a variety of security equipment with him. When he put on his night vision goggles, Byakuya witnessed a เหมือน certain บิคุยะ someone จะ in a suspicious mood. จะขอเป็นตัวแทนมาดูแลทุกคนนะปะ He เพราะ saw ว่ามัน Nagito อุปกรณ์ guiding มันดู himself ค่อน to ข้าง just ที่จะ one พร้อม power ทุกสถานการณ์เลยฮะ เตรียมพร้อมมามาก That's อยาก right. รู้เบื้องลึกเบื้องหลังนะฮะ Everything ว่า up to แบบ that point was all มันเกิด part of อะไรขึ้น Nagito's plan. ระหว่างภาคแรกถึงภาคสอง The murder warning to Byakuya, the source of the blackout, it was all Nagito. While the blackout was happening, someone else, the real killer, began making their move in the kitchen. The killer probably already knew about Nagito's plan, so they knew a blackout was coming. That's why the killer ต่าง prepared คน all the ต่าง items they would need รู้ to แผ commit น their ของ crime กัน in และ the dark กันเหรอ beforehand. They needed a light source, which was provided by the portable stove in the kitchen. They needed a weapon, too. This had also been hidden in the kitchen beforehand. The long iron skewer used in the churrasco dish. The killer hid that inside that meat with the bone in it. With the weapon and portable stove in hand, the killer stepped out into the hallway. First, they closed the fire door in the hallway so their light source wouldn't peek toward the dining hall. Then, guided by the light, the killer headed toward the storage room and grabbed a specific item. That's right, a tablecloth to block the blood splatter. With this, the killer finished their preparations and snuck under the floorboards through the secret passage. They probably turned off the portable cooking stove at that point, or left it near the entrance of the door. The floor in the dining hall is full of gaps, so there's no way they could have safely held a light source. But thanks to the glowing mark they painted earlier, the killer was able to get beneath the table. Under the table, Byakuya found the knife that had been hidden there. If only he had retreated, he probably wouldn't have gotten killed, but...
he had to retrieve that knife. And at that moment, สุดแล้วจริงๆไอ้นี่มันอยากจะฆ่าใครกันแน่หรือว่าฆ่าใครก็ได้ที่อยู่ตรง killer นั้น lurking beneath the floorboard stabbed straight up with the iron skewer. The killer had been waiting in the dark for the moment when the glowing paint began to move. After they murdered Byakuya, the killer purposefully shouted from beneath the floorboards to make it seem like they were still in the dining hall. Afterward, they came out from underneath the floorboards and rushed back to the kitchen. And then, after hiding the murder weapon in the kitchen, they rejoined the group as if nothing had happened. There's only one person who would have been able to commit this crime. Especially if that person is someone who'd think of an unexpected way to hide a weapon inside food. คนร้ายก็คือแกยังไงล่ะ Isn't that right, Teru Hanamura? That's what happened. How about it? Did I get anything wrong? This is a mistake. A mistake, I tell you. I would never kill anyone. Would never. It seems this is the end. ถ้ามันไม่ได้ฆ่าแล้วใครฆ่าวะแล้วที่รู้มาฆ่าเบคุยะทำไมวะมีได้0 คะแนนด้วยยังเกรด B ได้โอเคมีดีเทล It looks like your argument has come to a close. Whoops! I lost control of my wild side for a second. Was that a side effect of the meat I just ate? Well, putting that aside, let's move along to the nerve-wracking voting time! Now then, please pull the lever in front of you and cast your vote. Oh, just a reminder, make triple sure you vote for someone. If you don't vote, I'm gonna eat you up just like that meat from earlier. Why did this happen? Who will be chosen as the blackened? Will you make the right choice or the dreadfully wrong one? Such heart-pounding excitement! ไม่มีบอกเหตุผลเลยเหรอผมเป็นภาคแรกเป๊ะเลยฮะโวเตะ Correct! Yahoo! ฉันรู้เป็นคนทำจริงๆด้วยฮะแต่เหตุจูงใจแรงจูงใจของมันนะ No. You. You've got it wrong. อ๋อไอ้นี่เทรุมันจะฆ่าเนกิโตะใช่ไหม Hey. จริงๆด้วยฮะเทรุมันจะฆ่าเนกิโตะแต่ว่ามันไปโดนเบลฟุยะ I. อ๋อเทรุมันเข้ามาเตรียมของทำอาหารฮะแล้วมันก็ได้ยินมันเห็นเนกิโตะมันเตรียมของอยู่สินะ
ดันไปพลาดฮะคือจังหวะความคิดมันถือว่าโอเคแต่มันกลายเป็นว่ามันผิดแผนตรงที่ว่าไอ้บิคุยะมันเตรียมของมาครบกว่าฮะ When that happened, he... You caught me? What? Hey! บอกกันอย่างนี้เลยเหรอ ดูเหมือนเป็นลักษณะแบบไวล์การ์ดมากเลยฮะ เป็นคนที่แบบเราจะได้ยาก Impossible! Well... แค่อยากจะให้คนเริ่มฆ่ากันอย่างนั้นน่ะเหรอ What? เพื่อ Amazing! No, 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 no. See? แล้วหลังจากนี้เนกิโตะมันจะอยู่ยังไงวะฆ่าตัวตายเหรอ อันนี้มันจะเป็นน่าจะเป็น Ultimate Despair มากกว่าเนี่ย Right? Man. Ultimate Fanatic No way, no way! Hey. See? Don't fuck with me! What?ถ้ามันยังอยู่บนเกาะนี้แสดงน่าจะถูกจับมัดอ้อยอยู่ที่ไหนที่หนึ่งฮะ Amazing! Great! What's going on? What's going on? คอมมิตเบอร์เดอร์โปรฟัน
ก็แย่แล้วถ้าอยากจะพิสูจน์อะไรบางอย่างใช่ไหมในกิโตะ That's wrong. So... แสดงว่าทั้งแผนทั้งมวลนี่เป็นนิกิโตะมาตั้งแต่ต้นฮะแล้วก็มันจะฆ่าใครสักคนใครก็ได้ฮะดูจากลักษณะแล้ว You're right. เผลอๆมันอาจจะฆ่าทุกคนเลยด้วยซ้ำฮะถ้าเกิดมันสำเร็จได้มีดมาแล้วก็แทงมั่วแทงทุกคนที่อยู่ในห้อง Hey! However... Whoa! Nope. Perhaps... What? อิคุยะ See? ป้องกันในกิโตะเหรอ I will guide you all. Hmm... จะมองเป็นมุมนั้นก็ได้เหมือนกันนะ Why? ว่ามองว่าบิวคุยะพยายามป้องกันในกิโตะเพราะว่า ตอนที่ใส่แว่นก็เห็นมีใครบางคนกำลังเดินอยู่ใต้พื้นฮะ Such despair. No way. Someone like me? How unexpected. Well...
Isn't that right? แล้วนี่มันมีความคิดแปลก Right? Man. What the hell? Great. Impossible. Shut up. Shut up. ลงโทษมันได้แล้วมันปล่อยมันพูดจะ Hey, เป็น hey. บ้ากันหมด Huh? It's good children are so violent these days. What's the matter? Fun, a fun punishment. Wait. No, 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 no. Hey! Hey, hey. Impossible! That's. Hey, hey. Why you? Wrong. Hmm. Whew. No, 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 no. That is. Why? Answer me. จริงๆก็แค่ไปบอกทุกคนว่าในกิโตะมันกำลังจะฆ่าคนก็ได้เหมือนกันนี่หว่าไม่ต้องมาฆ่าสวนแบบนี้ อยากจะกลับบ้าน ว่าแล้วไงจริงๆมันก็แค่บอกทุกคนก็ทุกอย่างมันก็จบแหละใช่ไหมไม่ต้องมานั่งฆ่าคนอย่างนี้ Okay, I'm going now. ทั้งแม่ทั้งลูกนี่หน้าตาเหมือนกันเลยฮะ When I come back, I think we should talk again about opening an Aoyama and Azabu location. Oh my. You're still talking about that? Oh, I'm serious. The Academy guarantees success for its graduates, right? So, I know it's gonna be difficult by yourself, but wait for me until then, okay? Yes, you're right. Then I'll just have to do my best to keep the Hanamura Diner from going out of business until then. Mom, you don't have to work so hard. What if you collapse again while I'm gone? I'll be fine. Moms are strong. I won't lose to some illness. I know that already.
I know that already. That's why I need to go home! นี่คือเหตุผลจริง Hey! ๆ ที่ต้องฆ่าคนสินะ Damn it! Wrong! That's why I wanted to go home! I... Fine. I'm sorry. I think I'm the one who went crazy. motivative ฆ่าคนอย่าไปเจอแม่มันน่าเบื่อ Yoo-hoo! ถึงเวลาลงโทษกันแล้ว You can't! Jeez, get out of my way! พลังหมัดโคนสวาน Well now. Wait! Now then, I've prepared a very special punishment. แล้วเราจะรู้ตัวเองว่าตัวเองอัลติเมทอะไรนี่เมื่อไหร่วะเนี่ย Please! Let's give it everything we've got. It's punishment time! Lies! I won't believe this! Mama! โอ้โหลาก เหมือนกับของไอ้นี่คนแรกเลยฮะถูกลากไปอย่างนี้เหมือนกันเลย แต่ว่าตอนหลังๆมันจะไม่เริ่มลากอย่างนี้แหละ Deep Fly เดี๋ยว Why
ดีไฟคือยิงน้ำลึกใช่ไหมไม่ใช่ทอดโอ้ชิตกระสุนแป้งเหรอโอ้ชิตกรอบอร่อยแน่นอน Extreme! The delete is searching through me. Damn it! How cruel. What? No. What are you saying? Nice! You... bastard! What? Not fair. Of course! Huh? So cruel! Then... Stupid! Such เหมือนตกหลุม despair. พรางตกหลุมพรางให้คนฆ่ากันฮะ You. นิกิโตะไม่งน่าจะถูกมัดไว้ที่ต้นมะพร้าวแน่เลยฮะ Nope.
นี่มันเหมือนแบบหลายบุคลิกมาก Don't fuck with me! Please kill me anytime. Someone like me? Hey. ถ้าเกิดจะฆ่าฉันก็ให้มาคุยก่อนนะ โอ้โห I can cooperate with the killer อย่างนี้ด้วย มาคุยกันก่อนว่าจะมาฆ่าจะได้ทำตามที่ต้องการได้อย่างนั้นเหรอ Great! You fiend. Hey! Well... This is exciting! เคสอย่างดีที่สุดก็คงถูกขังเอาไว้ในห้องแล้วมั้ง Me off. What? How unfortunate. Isn't that right? Hey.เออเราจะเป็นอัลติเมทอะไรเนี่ยอัลติเมทดีเทคทีฟเหรอ Wait! ถูกวันนี้ไม่กระทืบแน่ Huh? มีอะไรจะต้องทำอย่างนั้นเหรอ Please listen! Let me ask. Do our best You fiend. Well? Perhaps. I am sorry. Just really touch my heart Yes. Like... Jeez. Well? Right? But... I'm gonna do it!
อ้าวมันเลิกที่จะคิดที่จะไปกระทืบไอ้เนกิโตะแล้วเหรอทำไมจอทีวีตัวนั้นมันเป็นตรงที่หาเริ่มต้นวะทุกคนก็กลับมาพักกันที่ห้องกันเหมือนเดิมฮะยังไงก็นอนไม่หลับIs someone watching me? มีคนมองดูจากข้างบนงั้นเหรอ The fuck 9 วันจบไปแล้วกับ chapter 1 นะครับผมตายไป2ฮะเหลืออีก14ครับเหมือนเวลามันจะเพิ่มขึ้นเปล่าวะเหมือนจำได้ว่าก่อนหน้านี้มันจำนวนวันมันน้อยกว่านี้ได้ไอเทม 3-star badge กับอะไรวะเนี่ย wooden stick ข้างไม้โอเคครับผมจบกันไปแล้วฮะกับ chapter แรกนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันใน chapter ที่2นะฮะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่นี้ก็ตายกันแล้ว2คนนะฮะระหว่างเทรุนะฮะแล้วก็เบียคุยะนะครับผมเสียดายทั้ง2คนเลยฮะแต่ที่เสียดายหลักๆคือเบียคุยะมากกว่าเทรุอีกนะฮะผมจากภาคที่แล้วมารอดอยู่ได้แค่แป๊บเดียวเองนะครับผมแต่เดี๋ยวยังไงนะฮะฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับผมมีอะไรจะคุยกันก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะฮะโอเคไว้เจอกันครับนอนหลับฝันดีฮะสวัสดีครับผม